İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz qolumızda olğan er şeyni bizge nasip etti ve bizge bergen eñ büyük nimet, bizim bar oluvımıznen beraber, ayatnen beraber berilgen eñ büyük nimet, bu imandır. Allahqa, Peyğamberge ve olarnıñ ketirgenine inanmaqtır. Çünki iman sayesinde insan şu imtian dünyasında qurtula, savap qazana, imanı olsa savap qazana insan, Allahnıñ razılığına yetmesi mümkün ve cennetke barması mümkün, ebediy yaşayışını qurtarması mümkündür, elbet. Alimlerimiz iman ne olğanını aytqanda böyle buyuralar, El-iqraru bil-lisan vet-tasdiqu bil-canan. Yani iman bu tilnen iqrar, qalpnen tasdiqtır. Tilnen aytmaq, yüreknen de buna inanmaq. Yürek içinde bunı qabul etmek dep aytalar. Ve aytqanımız Allahqa, Allahnıñ birligine, barlığına, Peyğamberimizge inanmaq ve er şey, olardan kelgen er şeyge inanmaq, yüregimiznen inansaq, bu qalbimiznen tasdiq etemiz. Ve tilimiznen aytmaq ise kelime-i şeadetni aytmaq ile ola. Asıl olğan yürekte inanmaqtır, sayğılı cemaat, qalpnen tasdıq, bu farzdır, yani er bir insanğa yapılması kerek boyun borcu bir arekettir ya da yapacağı iştir, inanmaq. Tasdıq degenimizde, yani Allahnıñ İman, Allahqa iman ve başqa imanğa kirgen er şeyni qabul etmek, yani imannıñ esaslarınıñ episine inanmaq demektir. Ve imanların, iman esaslarınıñ episiniñ doğru ve kerçek olğanına şübe etmeden, qalpnen, yüreknen inanmaq ve bunı qabul etmek manasına kele. Bu da, yani yürekte olğan iman, qalpnen tasdiq, Allahnen qul arasında olğan şey. Çünki biz insanların yüreginde ne olğanını bilmeymiz. Amma bir de bir kimseniñ musulman olğanına biz şaatlıq etecek olsaq, onıñ tilinen iqrar etmesi kerek, yani tilinen inanğanını aytması kerek. Men musulmanım, men Allahqa inanam, Allahnıñ birligine, barlığına inanam degen sözlerni aytması kerek. İşte, yürekte olğan şu iman sözlerini tilnen aytmaq, buna iqrar dep aytaymız. İman içün bu şart degil, amma, yani tilnen bir kimse bunı aytmasa da, o musulman sayıla, eger yüreginen inanğan olsa, amma insanlar arasında bir kimseniñ musulman olmasını tasdiq etmesi içün, bilmesi içün bu sözlerniñ aytılması kerek. Ve iqrar etilgende, yani yüregimizde olğan iman tilimiznen bildirilgende, başqa insanlar da bunı bilsin dep, kelime-i şehadet ketirile. Kelime-i şehadet, şaatlıq sözleri demektir. Ya da eki şehadet dep ona daa da aytalar. Onıñ sözü böyledir, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu sözlerni aytqan er kimsege biz musulmandır dep aytamız. Çünki o tilinen yüreginde olğanlarnı iqrar etti. Manası budır, Men şaatlıq etem, Allahtan ğayrı ilâh, Tañrı, Huda yoq, ve men şaatlıq etem, Muhammed, Allahnıñ qulu ve peyğamberidir. Bu sözlerni inanmaq, bu sözlerge inanmaq ve bu sözlerni aytmaq er bir musulman kerek, elbet. Ve bunı aytqanda biz Amantu, men inandım ki, men inandım, Allahtan ğayrı Tañrı yoq. Men inandım, Alla, Peyğamberimiz, işte Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Allahnıñ qulu, peyğamberi dep aytmaymız. Eşhedü dep aytamız. Yani men şaatlıq etem deymiz. Çünki arap tiliniñ mantığınen, mantığınen alimlerimiz añlatqanı kibi, Bir kimse inandım dese, o belki o qadar temelinen böyle şübesiz bir bilgini ifade etmey. Amma bir kimse men şaatlıq etem dese, sanki közünen körgeni dayın böyle inanğanını ayta. Ona köre biz aytamız, iç şübege yer bermeden, bir musulman iç şübege yer bermeden, Kesen-kes Allahqa ve Peyğamberge inanır, bu sözlerni aytqanda. Bundan da ğayrı, ayetlerde buyurılğanı üzre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde buyurılğanı üzre, imannıñ altı esası ya da imannıñ altı temeli bar dep aytıla, çünki muqaddes metinlerde, Quran-ı Kerimde, Sünnette, hadislerde böyle keçe. İşte, meselâ, meşhur Cibril hadisi bar, Ne vaqıt ki, meleklerniñ eñ büyügi, Cebrail aleyhisselâm, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına keldi, sahabeler arasında oña bir qaç sual soradı, bir insan sıfatında keldi ve Peyğamberimiz oña cevaplar berdi. Ve daa soñra da onıñ sizge dininizni ögretmek içün keldi, dep Peyğamberimiz ayttı onıñ kelmesi aqqında. Ve Muttafaqun aleyh, yani Buhari ve Müslimde, diger kitap, hadis kitaplarında keçken bir hadiske köre, Hazreti Ümer, Ümer bin el-Hattab rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oña berilgen ekinci sualge, Ve mal iman, iman nedir degen sualine böyle cevap berdi Peyğamberimiz, En tu'mina billah, iman Allahqa inanmaqtır, ve melaiketihi, ve onıñ meleklerine inanmaq, ve kutubihi, onıñ muqaddes kitaplarına, peyğamberlerge yollanılğan kitaplarğa inanmaq, ve rusulihi, ve Allahnıñ yollağan elçilerine, peyğamberlerine inanmaq, vel yevmil ahiri, ve ahiret kününe inanmaq, Yani, bir vaqıt qıyamet qopacaq, er kes Allahnıñ qatında esap berecek, buna inanmaq, elbet. Yani, cennet ve ceennemge inanmaq. Ve tu'mina bil qaderi, ve qaderge inanmaq. Yani, bu dünyada er şey Allah tarafından taqdir etilgenine inanmaq. Hayrihi ve şerrihi, onıñ hayırlısı da, hayırlısını da, Yamanına da, yani taqdirniñ yahşı yaramay olğanınıñ episiniñ Allahtan olğanına inanmaq, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Devamında ise bazı hadislerge, şeylerge köre, alimlerimiz onı daa biraz tekmil ettiler, qoştular ona, dediler ki, devamında minallahi taala, yani taqdirniñ hayırlısı da, yamanı da Allahtandır. Aytmaq, Vel ba'su ba'del mevti haqqun, ve ölümden soñra tirilmek de aqiqattır, dep biz qoşamız. Ve daa soñra kelime-i şeadetni ketiremiz, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammadan abduhu ve rasuluh. Demek ki, bu yerde de körgenimiz kibi, imanıñ altı şartı sıralana, yani nelerge bir mümin kimse, Bir musulman nelerge inanmaq kerek? Allahtan ğayrı, daa meleklerge, kitaplarğa, peyğamberlerge, ahiretke ve taqdirge inanmaq kerek eken. Ancaq bular, yani birer inanılacaq böyle esas olmaqnen beraber, onıñ içinde daa inanılacaq daa çoq-çoq şeyler bar. Meselâ, meleklerniñ nasıl olğanı aqqında, ya da ahirette cennet ve ceennem olacağı aqqında, bularnıñ episine de musulman inanmaq kerek, çünki bular muqaddes metinlerde, yani Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde keçe ve biz oña köre biz bularnıñ episine inanamız. Qısqacası, dualarımızda aytqanımız kibi, alimlerimiz buyurğanı kibi, böyle de aytmaq mümkün, Amantu billahi ve bima caa min indillah. Men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım. Amantu bi rasulillahi, men Allahnıñ elçisine, Peyğamberimizge Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge inandım, ve bima caa min indi rasulillah, ve ondan kelgen er şeyge de, yani Peyğamberimizden kelgen er şeyge de inandım, dep aytamız. İman meselesinde birinci ve eñ müim mesele bu Allahqa imandır. Dinimizniñ esası tevhiddir, yani bir Allahqa inanmaq. Ve biz inanamız ki, Yüce Rabbimiz birdir, tektir, oña teñ olacaq bir kimse yoqtır. Allahu Teala er şeyni yoqtan bar etti, er şeyni ayaq üstünde tuta, yani yaşata ve bir saniyege, bir anğa bile Allahu Teala eger İmkân bermese, bir kimse yaşap olalmaz. Yani Allahu Teala bizni yaratıp böyle qaldırmadı, nasıl isteseñiz yaşañız dep. Er daqqa sayın, er an, Er saniye bizge yaşamağa küç bere. Eger bu küçni bermese, biz yaşap olamaycaqmız, sayğılı cemaat. Ve Fatiha suresinde de biz aytqanımız kibi, er bir namazda oquğanımız kibi, biz yalıñız Allahqa ibadet etmek kerekmiz ve yalıñız, ancaq, Allahtan yardım tilemek kerekmiz. İmanımıznıñ sahih olması içün bazı bir şartlar bar, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani bizim imanımız nasıl olmaq kerek? Qabul olsun diye imanımız nasıl olmaq kerek? Birincisi, bu bütünlüktir. Yani bir musulman bütün iman şartlarına birden inanmaq kerek. Yani Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sahih hadislerinde bildirilgen er şeyge biz inanmaq kerekmiz, sayğılı cemaat. Ne içün? Çünki olar bizge Allahtan kelgen bir bilgidir. Bir kimse inanmasa, Quran-ı Kerimden bir ayatqa, bir ayetke men inanmayım dese, artıq musulman degildir. Çünki bizim dinimiz iman, Allahtan kelgen er şeyni qabul etmek demektir. Men Allahqa inanam, amma meleklerge inanmayım, öyle şeyler olması mümkün degil dese bir kimse, haşa lillah, yani bu insannı dinden çıqarğan bir şeydir. Ve ona köre de, elbette, biz musulman olaraq dinimizde olğan er şeyni qabul etmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz Baqara suresiniñ 85-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Efetu'minuna bi ba'dil kitabi ve tekfuruna bi ba'd. Yani dinni inkâr etken kimselerge muracaat etip, Yüce Rabbimiz böyle buyura, Siz kitapta olğannıñ bazılarına inanasıñız, bazılarına inanmaysızmı? dey Allahu Teala. Yani er şeyge, Allah yollağan er şeyge bir musulman inanmaq kerek, bir bütün olaraq bütün iman esaslarını qabul etmek kerek. Ekincisi, imanımıznıñ qabul olması içün biz şübesiz inanmaq kerekmiz. Yani barmı, yoqmı böyle bir şey degen mananen degil de, şübesiz inanmaq kerekmiz, o vaqıt biz musulman ve mümin olurmız. Hucurat suresiniñ on beşinci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnemal mu'minunellezine amenu billahi ve rasulih. Mümin kimseler Allahqa ve peyğamberine inanğan kimselerdir. Thumma lem yertabu, soñra da olar şübe etmeyler. Ve cahidu bi emvalihim ve enfusihim fi sabilillah ve Allah yolunda canlarınen, mallarınen ğayret eteler, cihad eteler. Cihad etmek, ğayret etmek demektir. Üçüncisi, bir kimseniñ imanınıñ qabul olması içün iman etmesi ölüm vaqtında olmamaq kerek. Yani bir kimse endi öleyatqan vaqtında men iman ettim dese, ondan qabul olunmaycaq dep buyurıla muqaddes metinlerde. Ayatında, yani imtianımız olğan dünya ayatı içinde bir insan iman etmek kerek. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Abdullah bin Umar, Allah ondan, ondan babasından razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, İnna Allaha yaqbulu tavbatal abd. Allahu Teala bir qulnıñ tevbesini qabul eter dey. Malem yuğarğır, canı boğazına kelmegence, yani canı boğazına kelmegence, artıq öleyatqan vaqıtqa kelmegence Allahu Teala insannıñ tövbesini qabul eter. Bir kimse, bir ateist olsa, inanmağan olsa, bir şeyge inanmayım dese dinimizden, amma soñra peşmanlıq bildirse, tövbe etse, kelime-i şehadet ketirse, yüreginen buna inansa, Allahu Teala onıñ yapqan günahlarını bağışlay bile. Dörtünci madde olaraq, sayğılı cemaat-ı müslimin, er bir musulman din ükümleriniñ episiniñ doğru, ikmetli ve güzel olğanını qabul etmek kerek. Yani bir de bir musulman Allah bizni yarattı, Allah bizge din yolladı dese, Allah ikmet saibidir, bir şeyni emir etse, eñ yahşı o bile, dep aytmaq kerek. Yani, şübelenmemek kerek, ya mına bu Allanıñ aytqanları dinimizge, şimdi yaşağan yaşayışımızğa kelişmey ve saire degen fikirler insannıñ imandan eter, yani imandan uzaqlaştırır. Ve ona köre de bir kimse Allanıñ emir etkenlerini ve Peyğamberimizniñ aytqanlarını doğru, ikmetli, manası bar dep, yani men añlamasam da onıñ manası bar dep qabul etmek kerek ve güzel qabul etmek kerek elbet. Nahl suresinde Yüce Rabbimiz doqsanıncı ayet-i kerimede böyle buyura, Estaizu billah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan. Allahu Teala adaletni, yahşı areketlerni, eyilikni emir ete. Ve ita'i zil qurba ve yaqınlıq saiplerine, soy-sopqa, qolum-qomşuğa ve sairege olarnıñ aqlarını bermege bermege emir ete. Ve yenha anil fahşai vel munkar yamanlıqnı, din tarafından ahlâqsız olğan şeylerni, vel baghi isyannı yasaq ete Allahu Teala. Yaizukum leallekum tezekkerun ve sizge nasiat ete, sizge tevsiye ete, belki de siz añarsıñız, yani aqılıñıznı çalıştırıp bunıñ ne olğanını añlarsıñız. Demek ki, Yüce Rabbimizniñ emir etkenleri nedir? Adalettir, eyiliktir ve yaqınlarğa bermek, aqqını yerine ketirmek. Ve bütün yamanlıqlarnı Allahu Teala yasaq ete. Demek ki, Allahu Tealanıñ emirleri episi doğrudır, adaletlidir, güzeldir ve ikmetlidir. Ve daa da bir mesele bar, dinimizde olğan kesen-kes ükümler bar, ayetlerde ve hadislerde keçken kesen-kes ükümler, olarğa köre bazı yapqanlarımız farz ola, bazı yapqanlarımız haram ola. İşte, mına bu farz ve haramlarnı deñiştirmek, meselâ, haramdan elâl yapmaq, bu haram degil, bu elâldır bir kimse dese, bu imanımıznı yoq etken areketlerden birisi. Çünki kesen-kes Quran-ı Kerimde ya da Peyğamberimizniñ sözlerinde keçken ükümlerni bir kimse qabul etmese, bu kimse musulman degildir. Çünki, aytqanımız kibi, dinimiz bir bütündir, episini birden qabul etmek kerekmiz. Farzlar ve haramlar sabittir, bellidir ve olarnı inkâr etmek, olarnıñ böyle bir şey yoq demek dinden çıqarğan şeylerdir. İşte, Yüce Rabbimiz Nahl suresiniñ 116-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ve lâ teqûlû limâ tasifu elsinetukumul kezib Tilleriniz añlatqanlarınen yalan aytmañız, dep buyura Allahu Teala. Aytmañız ki, Hâzâ, hâzâ halâlun ve hâzâ haram, bu elâldır, bu aramdır, dep rastkele aytmañız, dey Allahu Teala. Litefteru alallâhil kezib, Allahu Tealâğa yalan uydurıp isnat etmeñiz, Allah adından yalan aytmañız, yani, Allah degenini yerine ketiriñiz. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezib, kim de kim Allah adına bir iftira uydursa, bir yalan uydursa, olmağan bir şeyni aytsa, dinimizde bu böyledir dep, lâ yuflihûn, olar qurtuluşqa iç bir vaqıt irişalmazlar, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve daa bir husus, er bir musulman eki, onıñ alı eki al arasında olmaq kerek. Beynel havfi ve'r-raca, dep aytalar alimlerimiz. Yani er bir musulman qorqunen ümüt arasında olmaq kerek. Yani qorqu degenimizde taqva sözü, bunı biz keçken vaazlarımızda añlatqan edik, sevgen bir kimseden qorqmaq kibi er bir musulman Allahtan qorqmaq kerek. Yani Allahu Teala bizni ezecek, yoq etecek, meselâ arslandan kibi ya da bir yaramay adamdan kibi qorqqanımız degil, meselâ sevgen bir kimseden qorqqanımız kibi Allahtan qorqmaq kerekmiz. Onıñ razılığına barmamaqtan qorqmaq kerekmiz. İşte, bu qorqu olmaq kerek musulmanda, men Allahtan qorqam dep aytmaq kerek. Allahnıñ razılığından, razılığına yetmemekten, Allahnıñ qoyğan qanunlarını bozmaqtan qorqam dep aytmaq kerek bir musulman. Böyle is etmek kerek, duymaq kerek yüreginde. Ve iç bir vaqıt musulman ümütini coymamaq kerek. Er vaqıt ümüt etmek kerek ki, Allahu Teala ne yapsa yapsın, onı bağışlay bile, yeter ki, tövbe etsin. İşte, bunı ayetnen tasdıqlap vaazımıznı bitireyik. Bir çoq ayet-i kerimede, Quran-ı Kerimde Vettakullah, Allahtan qorquñız dep buyurıla. Ve bazı ayetlerde, meselâ, Yusuf suresinde buyurılğanı kibi, Yüce Rabbimiz 87-nci ayet-i kerimede böyle buyura, Yaqub peyğamber on büyük oğluna nasiat etkende böyle ayta, Ve lâ tey'esû min ravhillâh, Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, innehu lâ yey'esû min ravhillâhi illel kavmul kâfirûn. Allahnıñ ümütinden ancaq kâfir kimseler ümütini keser. Yani musulman er daim Allahqa, Onıñ bağışlaycağına ümüt etmek kerek. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge imanlı olaraq yaşamağa, iman olaraq soñ nefesimizni bermege, musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesini bermege nasip eylesin bizge ve yaqınlarımızğa. Amin. Be rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.